Hola pacientes consentidos, en este video quiero mostrarte cómo realizo el proceso de una guarda nocturna o un protector bucal, incluso un retenedor dental. Va similar. Vas a conocer el proceso de la consulta y también por qué es necesario utilizarlo. Me encuentro con mi paciente Diana, que vamos a realizar este modelaje de guardas nocturnas. Hasta el momento ya tomé las impresiones, la medida exacta para esta cucharilla con la que vamos a realizar esta impresión. Lo que aquí está sucediendo con esta máquina va a generar calor de esta manera. Ya acá yo no puedo estar tocando nada. La mica, el acetato, está para un paciente bruxista, le recomiendo rígida y hay de grosores. Ya eso en consulta podemos valorarlo. Abajo ya está la impresión del paciente en el maxilar inferior y lo que estoy esperando es que con el calor que se va generando, hasta inclusive ya lo siento, en un momento les voy a enseñar cómo se hace un globito que ya empieza a bajar, a descender el acetato. Entonces voy a estar pendiente en qué momento eso ocurre y te voy a grabar para que veas. Antes de continuar, te invito a suscribirte en este canal y darle like a este video. En las guardas dentales, el uso que van a tener estos es proteger nuestros dientes a las fuerzas que son ejercidas al momento de dormir. ¿Qué pasa? El paciente con mucho estrés, con mucha angustia, va a la cama, quiere descansar y pretende descansar, pero ¿qué pasa? Al otro día le duele la cabeza, le duele el músculo. Es porque todavía siguen esas emociones en búsqueda de soluciones en su vida día a día. Entonces, ¿qué sucede? Muchas veces se le recomienda al paciente que sí esté haciendo ejercicio, que sí tome algunas alternativas como acupuntura, yoga o al psicólogo o estas terapias también alternativas. Pero mientras tanto, para proteger nuestros dientes en esas fuerzas masticatorias que suceden en la noche sin darnos cuenta, automáticamente entonces ponemos este protector entre los dientes para que no existan fracturas, que no se lastime su hueso y también no estemos tensando más la musculatura. Esto solamente es un proceso paliativo que también va a ayudar al desarrollo de tranquilizar los músculos. No es una terapia completa, pero sí ayuda a un punto de protección dental. Para más resultados, esto se valora con tu dentista y con muchas otras alternativas, como te mencionaba, y que pueda ser la aplicación de Botox en maceteros, que lo vas a ver en otro video en este canal, o también como la protección de guardas musculares, que esas trabajan de otra manera en protección y educación de la posición muscular. En este caso, la guarda que estuvimos haciendo para el paciente es solamente y exclusivamente dental del sector mandibular inferior. Y aquí ya tenemos la guarda recortada y lista para presentar al paciente. Lo que hacemos es colocarla, abrimos, y es aquí donde ya va a tener protección. Listo. Cierra y así está. Déjame todas tus dudas, será un gusto contestarlas, leerte y hacer más videos para ti. Nos vemos, pacientes consentidos.